Ayun na. English. First, one word. English. Cesarean? Alam ko yan. Bora? Maghuhubad pa lang si Jeline eh. Si Jeline natin ang akte tumatakbo. Hostess. Hostess. Straw. Big. Ilan na sila? Five syllable. Five syllable. First syllable. You. That. Inside. Grand. Sinay. Grand. Grand. Old. Old. Tagalog. Tagalog. Lola. Bahay ni Lola. First. Lola. Me. Ako. Ikaw daw ang Tagol. You. Bunso. Apo. Bunso, ugod-ugod. Apo. Apo. Ang lawan yun. Apokalipto.